Sumeyya Buɛruru, بطلة المغرب di lmulakama. Lmasar-inu ddirasi, rxu ksiɣ ɣari lijaza di lqanun lxaṣ. Rxu qa tkemmareɣ tɣuri-inu, ggiɣ lqanun lɛam. U ɣari ḥetta diplôme di l'ITA commerce. X umezwar tuɣa teggeɣ rryaḍa n tazzra, ألعاب القوى. Tuɣa tcarakeɣ di lbuṭulat lmadrasiya. Tḥeṣleɣ aṭas n lalqab, ɣari tiraɣ نصف الماراثون، الماراثون 42 كيلومتر، 21 كيلومتر. Wid i yi-icejjɛen di rryaḍa, minzi udfeɣ di kick-boxing, tuɣa tiraɣ kick-boxing x umezwar, luxt-inu Rumaysa Buɛruru, nettat i d yi-icejjɛen, tessidef-ayi, iɛjeb-ayi lḥal. Wa tewfeq, matalan qqaɣ, mamec tessnem ddrwa iteḥdaja aḥfaḍ. Ak lxedmet, xemni xeddmeɣ, tteffɣeɣ, ttaḥeɣ trinariɣ, s tjiret tpripariɣ i tɣuri-inu. Zeg mi bdiɣ rryaḍa, iraɣ ألعاب القوى, udfeɣ kick-boxing d lmulakama. Kick-boxing iraɣ dayes aṭas, iraɣ Muay Thai, iraɣ lK1, iraɣ lkick-boxing, iraɣ aṭas n rryaḍat, rxu ḥaliyan aqa-yi di lmulakama. Mamec twaram tuɣa ttazzreɣ, teggeɣ lɛadu rrifi. Zi lɛadu rrifi tuɣa tcarakeɣ di aṭas n, teffɣeɣ buṭulat lmadrasiya, yeɛni tcarakeɣ ḥetta di نصف ماراثون، ماراثون. Men beɛd ɛawed tiraɣ rryaḍa kick-boxing. Yeɛni mu'axxaran yallah mamec d-iwiɣ lmidalya ddahabiya di كأس العرش, tuɣa ssekn-d ɣari, ḥaliyan tuɣa teggeɣ mulakama, ssekn-d ɣari tuɣa ixeṣṣ-asen ij n lmizan 48 kilugram. Ruḥeɣ carkeɣ-asen, iwiɣ-asen-d ddahabiya. Rxu ḥaliyan teggeɣ, maca iwiɣ ddahabiya qbel i ɣa iraɣ lbuṭulat n Lmeɣrib n lmulakama. Ksiɣ lalqab di kick-boxing, ḥetta di Muay Thai, di full contact. Rxu ksiɣ ɛawed di lmulakama. Aqa-yi di lmulakama ksiɣ buṭulat Lmeɣrib. Awwel taḥrant zi temdint n Nnaḍur. Mamec twaram, yeɛni, rryaḍa n lmulakama teqseḥ aṭas x jamiɛ n rryaḍat, mamec twaram lmulakama. Yeɛni, wa ǧi wara ḥedd waha, yeɛni, ksiɣ-tt, sufraɣ-as, ttazzreɣ, tpripariɣ, zi lfeḍl n ustad-inu ura netta, ustad Najim Lɛebdellawi ura netta ibedd kidi aṭas, i zi d-iwiɣ lbuṭula-ya. Tuɣa ɣari, yeɛni, partidat jehdent, iraɣ ak icten tira di buṭulat lɛalam, tirant teffɣent ɣa barra tirant, iraɣ di Lmuḥemmadiya. Tuɣa ɣari نصف نهائي qaɛdeɣ dayes, tuɣa beɛda ggin winat نصف نهائي, la, ggin الإقصائية di Lmuḥemmadiya. Zi Lmuḥemmadiya ndewwer-d, neqqim npripara ɛawed, nqeɛɛed ɣer Lmuḥemmadiya, ggint ddinni ɛawed-tani di نصف نهائي d النهائي. Tuɣa ɣari partidat jehdent, lḥemdu lillah, s lfeḍl n ustad-inu, d lfeḍl n lwalidin-inu, i trajaɛ ɣasen llaqab-a, theddiɣ-ten-in hni, bedden kidi s waṭas. U lḥemdu lillah, yeɛni, wa ǧi bu ca, yeɛni, dɣiya bnadem, ara ḥedd uca ad teksid lbuṭula. I bnadem itsufra, itazzer aṭas, ɛad iwḍeɣ ɣer manaya. U mamec d awem-nniɣ, yeɛni, lustad-inu kidi ibedden, netta i tcekkaɣ aṭas s waṭas. Ɣari ustad-inu Najim Lɛebdellawi, netta qa meɛruf, yeɛni, على صعيد دولي wa ǧi bu وطني waha, yeɛni, yesqaɛed labṭal. Qa wa ǧi nec waḥid i yesqaɛed, yesqaɛed aṭas n yeḥramen, zi ṣala-nni aṭas n yeḥramen yeffɣen sni d labṭal. Ɣak ɛawed ɣawem ustad Ɛaziz Lxeyyaṭi, d uma-s Ɛimad Lxeyyaṭi. Ina, yeɛni, i twariɣ sqaɛden labṭal aṭas, d Najim, d Ɛuthman Lɛebdellawi ura netta. I twariɣ, yeɛni, lasatida itbedden ak imeḥḍan, ixsen, yeɛni, ad ten-sqaɛden, yeɛni, ad ten-d-sbeynen. Twarid, meclaw lustad-inu Najib Lɛebdellawi, ɛemmas, yeɛni, ɛemmas ma xeddseɣ-as ccher, ɛemmas ḍuru xafi tiṭṭif. Belɛeks, netta da yeɛnin. Xmi tqaɛed ɣer lmuntaxab, netta i xafi txeddaṣen lkar, itɛemmar imikat, isaɣ-ayi leḥwayej. Yeɛni kulci zi jjib-nnes. U Iwa swejjadeɣ rxu i كأس العرش. A t-id-sɛdun مباشرة إن شاء الله di Duzam, qa tpripareɣ-as إن شاء الله. Ad nawi ɛawed ijj الميدالية الذهبية إن شاء الله, ad nesfaḥ tandint n Nnaḍur إن شاء الله ɛawtani. Wa ɣaneɣ ca n lɛunṣur n yiswi itegg lmulakama, ḥetta di kick-boxing, qlil aṭas. Yallah mamec d-ḍhan, yeɛni كرة السلة, yeɛni mec nawi lɛunṣur n yiswi di lmulakama, حاليا necc weḥdi i itegg lmulakama. Ɣari luxt-inu ɛawed nettat, yeɛni d-iḍhan ɛawed tira بطولة العالم, mec qa tessnem nnitem Rumaysa Buɛruru, yeɛni nettat awwel ḍeḥḥa tiran بطولة العالم. Ura necc ɛawed, yeɛni wa din bu ca n teḥramin tirant, yeɛni banent-id cnaw neccin, cnaw necc بطلة المغرب, iwiɣ الذهبي, yeɛni wa da bu ca n teḥramt, yeɛni tira lmulakama. U luxt-inu ɛawed كذلك. Rumaysa, yeɛni wa da bu ca n teḥramt tira بطولة العالم. Min d-mmi ɣa iniɣ azyen, yeɛni wa twariɣ bu ca n niveau, yeɛni trinarent, twarid. Mara wedfent, ad adfent semmḥent. Yeɛni wa testamerrent ca x ttedribat-nsent, ad sufrant ca wicent g neccin, lla, ad adfent ccher-nni, ṣafi tmellant teffɣent. Necc tmenniɣ zzay-sent, yeɛni ad trinant, ad jtahdent, yeɛni qa rḥajet wa tettis bu ya menni waha, bnadem qa ḍaruri ixeṣṣ ad isufra. Mara wa yeǧǧi ad iṣbar d winat qa wa dinni walu. Ṣṣabr, yeɛni ḍaruri zzay-s. Lla, tcejjaɛen-ayi. Qa zzay-sen i qeɛdeɣ. Ɣari aytma tcejjaɛen-ayi aṭas x rriyaḍa. Lwalidin-inu ɛawed. Ɣari lwalidin-inu isufra xaneɣ aṭas, zeg mi d-nekka neṭrinara, siwa d, yeɛni nṭaḥ, yeɛni nteṭṭef, yeɛni ticneɣ taksi, itawi-aneɣ-d leḥwayej i teḥdajen i rriyaḍa. Twarid. Lkalima-inu l'axira, tcekkariɣ Nador City, Si Lɛabusi, d luxt-inu Cayma, i ɣari d-yusin nhar-a. Tcekkariɣ marra s tarwa n Nnaḍur, inni d-itebbaɛen, d inni d-itcejjaɛen, d lmuderribin marra, inni d, yeɛni, tcejjaɛen, i kidi bedden, d l'ahl-inu, d l'usra-inu, d lwalidin-inu xafi i kidi tbeddan, d luxt-inu Rumaysa wa tettuɣ ca, nettat bda qa kidi s uɣezdiz, d jamiɛ inni kidi tbeddan, tcekkariɣ-ten s waṭas.